Saviez-vous que les chiens peuvent réellement sentir vos émotions? Les chiens possèdent un sens de l'odorat incroyable qui leur permet de détecter les changements dans les émotions humaines en reniflant des substances chimiques spécifiques libérées dans notre sueur. Lorsque vous êtes stressé ou anxieux, votre corps émet différentes phéromones que les chiens peuvent sentir, les rendant plus susceptibles de s'approcher et de vous réconforter. Cette capacité remarquable renforce non seulement le lien entre les humains et les chiens, mais souligne également leur rôle en tant qu'animaux de soutien émotionnel dans divers contextes. Si vous avez aimé cette vidéo, n'oubliez pas de laisser un like et de vous abonner à la chaîne pour plus de faits incroyables.